karena nilai setitik rusak susu sebelangan. Yang berarti karena satu kesalahan kecil, semuanya menjadi kacau. Atau karena satu kesalahan, semua kebaikan menjadi hilang. Dan hari ini kita akan mencobanya secara harfiah, tapi tidak menggunakan nila karena aku tidak punya nila, jadi pakai pewarna lain aja. Pertama aku menggunakan warna ungu, lalu aku aduk karena setelah aku mencoba untuk menaruh, dia tidak terjadi apa-apa. Dan terjadi perubahan sedikit, yaitu warnanya menjadi agak keunguan. Karena kurang puas, aku pun sedikit menambah warna hitam dan memberinya sedikit adukan. Dan warnanya pun berubah. Seperti pepatah, warna susunya pun rusak. Dan untuk mengembalikan menjadi putih, perlu banyak sekali susu. Jadi sama seperti kata pepatah. Kalau kalian membuat kesalahan, maka diperlukan waktu dan usaha yang cukup lama untuk memperbaikinya. Sekian, terima kasih.